Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны стыр культурон цауыл нымад чи у, симпозиум Аланика, зӕгъгӕ, уый та ногӕй цӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы фынддӕсӕм августӕй ӕртынӕм сентябрмӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрӕмбырд уыдзысты дунейы алы бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕумӕ ссӕудзысты Уӕрӕсе, Азербайджан, Украинӕ ӕмӕ Литвайӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой симпозиумы архайджытӕй иу Тебиаты Галинӕ. Культурон цауы архайдзысты дыууын авторӕй фылдӕр. Аланикӕйы фенӕн уыдзӕн цымыдисаг ӕмӕ ӕнахуыр проекттӕ. Уыдзысты алы жанрты конд къам, видеоӕрмӕг, кафт, скульптурӕ, алфамблай фӕзуат аивгӕнӕн проект ӕмӕ алыхуызон инсталляцитӕ. Симпозиумы ахадындзинад дӕр егъау у. Йӕ архайджытӕн сӕ бон сӕххӕст кӕнын уыдзӕн сӕ проекттӕ, кӕнӕ та ногтӕ ӕрхъуыды кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма сын фадат уыдзӕн дунейы зындгонд аивадон архайджытимӕ фембӕлын ӕмӕ сын сӕ фӕлтӕрдзинад базонын. Бӕрӕггонд куыд уыд, афтӕмӕй азӕй-азмӕ симпозиумы архайджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ацы хатт ма йӕм бахӕсдзысты, адӕмы дисы чи фтаудзӕн, ахӕм мадзӕлттӕ дӕр. Зӕгъӕм, рухсытимӕ куыд архайы, уый равдисдзӕн Зауыр Цугаев Грознайӕ. Хъӕдӕрмӕгӕй конд дзауматӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзӕн бакуйаг Фарид Расулов. Ӕфсӕйнӕгтӕй нывӕфтыдтӕ та Алла Урбан Мӕскуыйӕ. Иу хатт вӕййы адӕймагӕн фадат, цӕмӕй ахӕм адӕмимӕ Ирыстоны зӕххыл фембӕлай, мӕ сын салам зӕгъай, мӕ сӕ исты базонай аивады ног хабӕрттӕ сырсӕв ӕви тыххӕй. Аланика у тынг стыр хъуыддаг айдагъ Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Северный Кавказӕн. Уымӕн ма Ахӕм адӕм, ахӕм куратортӕ, ахӕм нывгӕнджытӕ мах бӕстӕм ӕндӕр хуызон никуыд не рцӕуджысты. Айдагъ мӕнӕ ахӕм адӕм ис, мӕнӕ Галатебиева кӕсы аразас хабар, мӕ ӕнӕхъӕн Уырысы дӕр зонынц.